Et ouem, un tol de vion, que reoleno ur jeu, de la rede tud hag a zo aze evet sevel jonjo, menorien, hag tudaral hag a oui reoleno ur jeu, pegure ou l'orbour, velej tradurer. Penaos je velet hui, dar empret etre ar gallout lezenañ, hag de la rede ar gallout aral, ar gallout ober. Ya, dire o liamet an daou hag muiur-mian dinme o just a war, enfin, maremañ ne ket rannet a war ar gallout ouze. Dilennet eo ar prezident na Republik, a var lec'h ez eus dilennet egou evit ar c'hanadet. Setu perak, e dalvez e vo liv nemet ken, nue piv a ren ben a fin ar gouarnamant per ar prezident, normalement eo ar prezident, quoi. Enfin, kreizennet eo ar gallout hag dinme ar pep pouezusan eo lakad ar gallout da vezañ tostor d'an dud. Me gure redet lakad ar gallout tostor d'an dud a ze e-gize e vo muioc'h a demokratelez ivez. A nue, setu perak an embrenour me, da la vrede, lakad ar gallout lezenañ, Lezenañ, ar gallout lezenañ. ya, da vezañ tostor d'ar vroioù disheñvel, quoi. Evit, abalamour, ne ket... Enfin, bez eus traoù a zo ijinet en Europa, pe ar stat, met traoù a c'hall bezañ divizet, amañ er vro. Neus ket, enfin, just a war, enfin, ar skouerenn anat a zo ar yezh, quoi. Perak e vez divizet an traoù gant Paris, komzet e ar yezh brezhoneg e Breizh. Perak ne vez ket divizet da zon hor yezh gant Yaoundni. Amañ Yaoundni da ijin hont da zon. On dra se zo subsidiarité. An doare da sonj Yaoundé eo disheñvel-mik, ar kontrol-mik. Da la vrede, neus difor ebet e bro France etre ar vro, ar nation, e giz velaret, hag ar stat. A roet eo bet ar gallout, non pas d'ar bopl, e giz velaret atav, mais d'ar nation. Ar nation hag ar stat a zo unan e bro France, da la vrede emañ e gwirionez ar gallout gant ar stat. Hag ar stat a rein barregezhioù des kompetans. Da ranvro, d'ar departementoù, a gal. Me gant dra-se, e dalvez emañ penaos ar gallout ben a fin kreizennet a roet eo pet o deus c'hoant. Deomni eo un doare disheñvel-mik da ijin an traoù da la vrede. Ar gallout a zo amañ gant ar poblou, gant ar gevreligezhioù disheñvel. A var lec'h emañ o bevañ assemblez da la vrede eo ijinet petra e c'hallom ni ober an unan a petra zo rannet enfin assemblez, quoi. An dra-se zo système ur Suisse. Setu, ya fédéralisme. An fédéralisme, ya. Subsidiarité da la rede. Ar ger gwir e galleg eo konfederalisme ben a fin. Da la rede traoù hag e helbout renket toj d'an dud, a vo renket toj d'an dud. Setu. Traoral hag a zo brasoc'h le danoc'h, a vo renket ueloc'h. Setu. Dra ez a oal de komprendre ur sort pyramiden e ben a fin. Ya setu, ya. Me Yaoundé ar pyramiden a zo deus un tual.